Ja, pass uff. Da hett mer. Paar Gebäude, gell? Ich schau mol noch. So, mol da, Gaul drin, ha? Feine Zombie-Party, schön. Don't let it get up. Du, gell? Finger weg vom Auto. Schau hin. Wer das Auto klauen? Mol wetten. Finish it off! Ja, pass uff. Da beim Lagerhaus. Pass uff, da is nix. Aber das, gell, wo's so weiß leicht. Da findt mer meistens was. Und da hammer Material zur Holzbearbeitung. Rohrzang. Schraubenschlüssel, schön, lauter Waffen. Du, so mol, gute Frau. Die hett ja einen Rucksack, gell? Wart emol. Könne mer tauschen? Nein. Jetzt nimmer. Scheiße. Das müsste man fast ins Auto schleppe, gell? Die Ressourcen. Nice. Scheiße, hilft nix. Marsch zurück. Zombies coming up behind us. Ja, Buam, holt es uff. Die blöde Kuh. Und dann remm ich noch schnell. Tipptopp, gell? Da losse mer nix zurück. Area's secure. No Zeds here. Benzinkanister. Los, ja, Mollys. So, wie schaut's denn aus bei den Akten? Für die Flinte. Aspirin. Wobei, scheiße. Die kleine nemme sollen. Na gut. Scheiß uff die Aspirin. Das wird uff jeden Fall, wart emol. Ja, da is aa noch was. Scheiße. Pass uff, das Bredel. Nemme mer's doch mit. Hilft nix. Ich mein, was hast, hast, gell? Toll. Der brennt nur sie. Außer ich. Activity, 3 o'clock. Ja, was haben Sie, hä? Alle ein bissel verletzt. Nichts mehr da. Was? Alles geplündert, schön. Ja gut, Männer, hauen mer ab. Wir wollten nämlich nach Spencer Mill zur Kirche. Mann, ich geh mal nie um mich. Und laut Karten, oh, is noch relativ weit schun. So, was haben die gehabt? Müsste dann irgendwann mal Spencer Hill kommen, oder? Wenn wir Glück haben. Deckers. How'd you end up on Oder Spencer Mill, wie's heißt. Just lucky, I guess. It was pretty chaotic up at the lake. You're not gonna tell her? I don't know yet. Dude, it's her dad. Pronto-Gas. You want to confess that we killed her father Wobei, and bin schon stole voll. his radio before they patch you up? Yeah, okay, maybe we leave that part out. Church hört sich schon mal gut an. Die Kirche schon, oder? Schaut aus wie e Kirche. Lily, did you invite these strangers? Good. You made it. That one doesn't look so good. Name's Ed. Pleased to meet you. Come with me, son. We'll see to those wounds. God damn it! We got enough trouble without bringing in another freeloader to use up all our medicine. Real nice, Alan. I offered them shelter. I'm letting them in. Us freeloaders have to stick together. Girl's got the common sense God gave a tree stump. You're worse than your brother. Come on, I'll give you the nickel tour. So, her, ihr flucht dauernd. Das auf geheiligtem Boden. Die Stimme aus dem Funkgerät. War scheinbar sie. Und das ist ja die neue Heimatbasis. Bei der erstmal ein bisschen umschauen. Sie humpelt da hinten, gell? I spend most of my time here, using the radio to coordinate everyone. Aha. Sie kommandiert umeinander. Pass auf, was haben sie denn da? Da hat man Munition, gell? Selbstgemachter Schalldämpfer. Kleiner Rucksack. Haben wir schon. Eine Brandbombe, so. Das ist ein Unterschied zwischen einem Molly. Das ist nicht das Gleiche. Pass auf, Munition, gell? 30 Schuss. Ja gut, langt schon. Und die möcht jetzt, was möcht denn jetzt? Next up's the kitchen. Soll ich eine Predigt halten, oder wie? Sam's our unofficial in-house chef, but, well, there's only so much anybody can do with canned soup and pork rinds. Seriously, though, rule number one, all the food stays in here and it stays sealed. You wouldn't believe how fast rats get into things otherwise. We learned that one the hard way. Ja, gute Frau, muss mer nik erzählen. Der Koch bin ich nik. Sleeping quarters? Hope you don't mind sharing. We're pretty tight on space here. Alan's been saying we should move to someplace bigger, but my dad's a carpenter, and he says we could build, like, a dorm room or something to get more space. How many people do you have here? I think you've met just about everybody, except maybe my brother and my dad. They're out scouting for supplies, I think. I haven't heard from them in a while. Rest easy, son. How do you feel? Like somebody took a weed whacker to my fucking neck. Na, pass auf, da liegt der Entomon. Something here for the pain, but I'm more concerned about this fever. It could be a sign of infection. We'll need to get Dr. Hansen out here. I'll see if I can get him on the radio. Hey, thanks. I appreciate the hospitality. Do not forget to entertain strangers, for by so doing, some have unwittingly entertained angels. How about that? I might be an angel. Ja, der Pastor. Pastor William. God bless. Mitkommen, kannst du vergessen. Den brauch ich nik. So long. Na, gute Frau, was tun mer jetzt? Kriegen mer irgendwas geboten? Begleite Lilly. Look, I didn't want to say this in front of your friend. Der soll grad ein bisschen neitigern. Sign, especially after a bite. Pastor Will's going to try and get Doc Hansen to come down and take a look at him, but if he doesn't get some antibiotics, he's probably not going to make it. If it comes to that, I promise Alan will take care of him. Bullet to the brain before he turns. It's for the best. Jesus, Lily, he's not a rabid dog. Don't you get it? More of us didn't make it than did. We can't be soft-hearted about this. Not anymore. We need medicine here anyway. You can't be sick. You understand? No one can be sick. So that's it, huh? Nice to meet you. Would you prefer to be shot in the face or kicked out on your asses? No, it's... Okay, look, we're barely hanging on here as it is. Medicine was some of the first stuff to run out. We don't have any to spare for your friend. I'm sorry. That's just the way it is. What if I find some more? Will that help pay our rent? Yeah, okay, sure. If you can find a place to get more medicine, I'll make sure your friend has a place to stay. His name is Ed. I know. If you need to resupply before you head out, check the locker. Nobody minds if you're getting shit done and you need extra stuff. Just don't take shit you haven't earned. Was sagt sie? Here. Wait. Trautes Heim, Glück allein. There's a cell tower behind the Swine and Bovine. Gute Ausrüstung. From up there, you should be able to get a good look at the town. Maybe you'll spot some place to find medicine. I owe you. Pass auf. Was Neues haben wir nicht, gell? I'm not sure how long I can rein Alan in. Sondierung der Lage. Wart einmal. Gleich bei dir einer. Ich kann noch da erinnern, wart einmal. Dann pass auf. Der Ed Jones, verletzt. Zerfleischt haben sie ihn. Der hat einen großen Blutverlust. Können wir das heilen? Der Jacob Ritter, noch so einer. Der Pastor William, eine ehemalige Leseratte, typisch. Prediger halt. Und der Alan. Pass auf, meine Vorräte. Gelangen, oder? Erst einmal. Und da drinnen kann ich irgendwas ausbauen. Pass auf, Krankenbereich haben wir. Einfache Werkstatt. Mache ma mal. Wo dauert das? 14 Minuten. Ja gut, dauert a bissel. Und dann kenne ma jetzt. Pass auf. Medikamente finden. Scheiße, ich allein.